mis on pere lahendusring. Me kõik oleme osa perekonnast ning iga perekond on eriline. Igas peres on aeg-ajalt ka probleeme. Taastava õiguse lähenemiste hulka kuuluva pere lahendusringi abil saab leida nii kergematele kui ka keerulistele probleemidele lahendusi, ennetada probleemide süvenemist, taastada keerulisi peresuhteid ning see aitab ka lapsevanematel ja lapse lähedastel taas omavahel suhtlema hakata, seades esikohale lapse heaolu. Pere lahendusring, see on otsuste tegemise koosolek, kus lapse laiendatud perevõrgustik tuleb kokku, et koostada tegevusplaan lapse heaolu parandamiseks. Ennetava perepõhise lühisekkumisena pakub lahendusringi meetod võimalust rakendada pere enda oskusi, tugevusi ja teadmisi probleemide lahendamisel ning annab perele ja tema tugivõrgustikule tagasi põhivastutuse positiivsete muutuste ellukutsumise eest pereelus. Lahendusringis on otsuste tegijaks pereliikmed, mitte spetsialistid või ametnikud. Lahendusringi suunajaks on lapse juhtumi korraldaja, kelleks võib olla näiteks lastekaitsetöötaja või mõni teine last toetama määratud spetsialist. Suunaja selgitab perele lahendusringi protsessi. Lahendusringis osalemine on perele vabatahtlik. Kui pere on nõus osalema, täidab juhtumikorraldaja suunamisvormi, milles kaardistab lapse heaolu kolmnurgale tuginedes olukorra ja lapse kaitse ning riskitegurid. Seejärel edastab suunaja selle pere lahendusringi koordinaatorile, kelleks on väljaõppe saanud neutraalne spetsialist ning kes pole pere suhtes üheski teises ametialases rollis. Koordinaator koostab suunamise põhjal pere olukorra ülevaate, milles on välja toodud väga konkreetseid lahendusi vajavad küsimused, millele lahendusringi protsess keskendub. Näiteks, kui suunaja on toonud välja, et riskiteguriks peres on laste koolikohustuse mittetäitmine, siis koordinaator püstitab sellest tulenevalt lihtsasti arusaadava küsimuse. Kes perest ja kuidas tunneb huvi lapse õppimise ja õpitulemuste vastu? Sõltumatu koordinaatori ülesandeks on lahendusringi protsessi eestvedamine, lapse ja pere jaoks oluliste isikute kaasamine, pereliikmete ettevalmistamine, tugevuste väljaselgitamine ning lahendusringi koosoleku läbiviimine. Pere lahendusringis on esmatähtsad lapse huvid. Selleks, et selgitada välja lapse arvamust ning tema häält kuuldavaks teha, kohtub koordinaator lapsega talle sobivas kohas. Koordinaator selgitab lapsesõbralikul viisil lapsele pere lahendusringi protsessi ja eesmärke. Oluline on välja selgitada lapse mured ja ootused lahenduste osas ning talle olulised isikud, kes peaksid osalema lahendusringi koosolekul. Pere lahendusringi koosolek toimub neutraalses kohas perega eelnevalt kokku lepitud ajal ning selles osaleb eelnevalt ettevalmistatud perevõrgustik, koordinaator ja suunaja. Suunaja tutvustab olukorra ülevaates sisalduvat infot ja lahendamist vajavaid küsimusi. Koordinaator selgitab pere tegevusplaani koostamise ja kokkulepete sõnastamise viisi. Seejärel algab pere privaataeg tegevusplaani koostamiseks, milles koordinaator ja suunaja ei osale. Plaani valmimisel tutvustab pere tegevusplaani ning suunaja peab plaani heaks kiitma. Tegevusplaani läbivaatus toimub mitte rohkem kui 3 kuud pärast lahendusringi koosolekut ning sellel osalevad perevõrgustik, koordinaator ja suunaja. Koordinaator juhib läbivaatuse protsessi ja paneb kirja tulemused, mis pere saavutanud on. Osalejad arutavad ja hindavad toimunud muutusi. Küsitakse lapse arvamust plaani toimimise ja muutuste ning edasiste ootuste kohta. Kui tegevusplaani ei ole täidetud või plaan ei toimi, täiendatakse seda. Vajadusel toimub ka teine pere tegevusplaani läbivaatus. Kui plaan on toiminud, siis rakendatakse seda edasi. Pere lahendusring on tõhus perepõhine lühisekkumine, mis aitab pere probleemides süvenemist ennetada, konfliktseid suhteid taastada ning pere võimestada. Eestis rakendatakse pere lahendusringi lastega perede toetamisel alates 2019. aastast erinevates kohalikes omavalitsustes. Pere lahendusringi arendamist koordineerib Eestis Ennetustegevuse Keskus. Rohkem infot pere lahendusringi kohta leiad ennetuskeskus.ee.